Savo kana tumende eva o sa pre lifeo, da deve sester contumența eva pre lifeo. Pisnewa o sa pre lifeo. Dre kontakty tu my s mainena. I kana us udostępnieni. Dava mire oavența na pânjom. Dava și rorma pânde. To centume pescă magirde. Sergiana Kebano. I łezkę a dziaki bicyna. Serki bicynen jest warkiczyk dewes da łezkę. Takže je šéf, kartu menge pana davange kakčárka pędzia, šerorom. Je šéf, kartu menge pana. Bano čia magirdo, na ní łezkę frej do mano karte wdział, na ní łezkę frej te hauty pie romenca. A tu mese jevena de łezka na, de kontakty łez rikirena, dziana po scroll lifeo, pisine na łesa, pe komentarze udostępnienia, centu menge automatycznie magirde. Dawa kaké čarkate, dava se mângre oava, cana zvâniom că cac melan de veste, pchăniu da spravate. Dave zadzwoniom ty cac melan i pchăniom da spravate ty cac melan. Cac melan mang to sama oava pchędzia. Pędzia mang cac melan, kada deve seste se bano magirdo, na niu că frei de omanu hărte wdział, te hau i ty pieu romența, i do sama pchędzia mang oava se cac čarka. Jeżeli kończ tu mende cana jeveła, cana da deve sester. Pre life o kebano. Pisnęła łesa pre life. Udostępniła łeskę komentarzy czy posty. Automatycznie tu my peskę cien magirde. A my paciadry dawa ka tu my dawa chyba na kamen. Bo magę pe wydeł. Ka tumaro chyba barwali pensy ceo chyba romani pen i tumary semence chyba dziaczyna. A dziapes magę wydeł. To kontu menge kanajwa chyba ważny derbano. Czy tumaro romani pen i tumaro ogóło i tumary siele roma. Także zadzwoniłem kiedy się Roma, także najwatu mamy kręcenie, kamy tylko kiedy się Rom zadzwonił, bo każdy pchnęła, a mogę przejść z tym działkę bano, bo my tylko należała do waszej Rom. Także do legendy sytumen przypchędo, kana nic frej tu męgę ty wdział kebano, pre life. Jeżeli tu me pchęna ka może tu men se bawi Rom, może ty to jest tu men basał się Rom, tu me dało ste na dzina, ale se całą Polskę dzinu dało ster, całą światło dzinę, to se duj Roma, duj się Roma i se jamen i manu się podzielona. Także pedaki cykawią te pchęny. Także my tu męgę pchęna, te me wymero mangę miry celi semenca, kana my tu męgę kana pchęna, fadzia szczerze. Te wymero mangę miry celi semenca. Da deve sester, pchanawa tu menge i naum peskę pochyria, mekana tu menge pchanaw, naum peskę pochyria, da deve sester. Dekhawa kom wdział, prelajfo, banoskro. I hafso wach, maszki devo este, devoro, kanase kanam me pchanaw, kanam register, kesare roma, ke tu me kesare ke owca i kemre semence, da deve sester. Czy dawajewała obco, czy dawajewała miro rodzono rad, czy dawajewała miro pszał, czy dawajewała miry pcheń rodzono, a my dzia pocia pen. Bo na kerach różnica, obco czy peskro, ciaci pensy jek. Te dzień na deve seste, dekava komciał kebano, pre lifeo, pisyne łesa i kere łeskę lajki, kibicyne łeskę, saro głosina, kekak melan i kekak ciarka, jemena zgłoszona, pochmary bucia. Takže pedaki cika má vdávat pchenou. A kana zvyšováva kana kebano. Bano, kanavat kešeže. Metky čina keđom, tu mana džines, na varianti džontusa. Skarek petko pedí nás, Lifeender tylko pedí nás. Džami ropšal, Lifeender tylko pedí nás. Savo se tu pravo man to obratino pe life ke Roma. Savo se tu pravo, pen mange. Tu maca bari Andrzejekwe, tu maca chowines SP, czy chociaż pe kulica pedykcia, czasami sąsiady. Karek tu jest mi rodzipen. Karek to są informacje sareus, kam są dom dziecka adoptowano, ho? Kam bękarto są. Tu są rzeczy na dzines mandyr. Karek tu jest penem but po mandyr, se tu maca na barakirdzian. Penawa tuke bano, na kaniu dawa tekereł. Ale dawa so tu mangę życzyndzian. Na odkoszawa tuke. Ale dzines o kontu sapo rozginęła. Ser pchandesa terejaka i trudzi przycięła te mareł. Doj po rozginesa, kedeweł. Dowa tu tiewa zagindo do kedewe na pedajapków. Kedewe tu tiewa zagindo podawa. Co tu mangę kerdzian krzywda i sandrakę. Do chryja te wyrazy. Takže tu kebano pchenawa kana a džaka na szczerze. I kana sare šunen, sare widzy. Bano, przykro magę kadawa kerdzią, pchenawa tu szczerze, ale dzineso zasłużyniam pedawa.
zasłużyndzian. Ale gdzie są kana pchenawa, se pchędzianka, tutaj se bardzo but jak ha, bardzo but kolegi se tu Petre Lifey. Dołem ma nasza katkę kibicynec Pedro Lifey. To kana mam dziomy stutka, kana to drakezo do tere przyjacielem. Kana ciantkę magirdo, kana zgłosim pe kanatkę do katkę kibicynec, waki zda weska katkę kibicynec pre Lifey kanatkę. Kana dykata czy odrakesa tere przyjacielem. Tere pszałem, tere pchenien. Kana zgłosim pe kanatkę łędy. Dykasam całe woła rom, czy ćchaj, kakę wyszna popotę. A my na pacia neba do manuś, bo na hafadzią, bo systusa bardzo but manusia i siundesu tu mam magireny. Światki syskysy, su tu deses mangę pechał, mangę i sandrakę i typieł. Chyria wyrazy raki deses. Czy mecho hawa? I dykadaj but manusia i se kana mansa daj. Nakamawte wypchenę kon. I pana tu męga dziaszerze, dzia pocia ci pen. Mre kuzyny da se mire własna, też ma obraki renys. Mre kuzyny mire własna, pana tu męgę, my narodaw obrońcen kamante broninen. Na rzeczynaw mangę dawa. Bo mangę są odpchędo miro, po mire błędy mangę są odpchędo. Ale a gdzie po co mangę dział? Mire semency, mire kuzyny sypę do lajfo i pyskie żartyneny słesa. Bo mangę te żartynen, mreda czy mreda des. Raczej mredam te posięte magiren. Czy mrepcheniem szałem. A na koniec mam te ciułe po łędę do lajfo. Bo na kamiące się do wyrazy chyria łędę. To by zgijomy do lajfostry. I na besiomskie druga kryczecia nad ranem i mangę żarciki tekera. Ale rak tepe da są miry kuzyny i mresemency. Obcunego to ma na dziwina, bo on na zależy sopę mander. Kawrakiens ma mandę chyrie ława. Żarciki peskie kerenys. Także pedaki cykanią to pchęją. Także wano, za debe sester, sam tu ke magirdo, ke kakciarka i ke kakmelan. I tu meka na sare roma. Te mare mandeweł. Te nam miślnie peskie kamy są kapusio romano. Bo my na dziawkę raja, my na dziawkę kechaładę, my na dziawkę są depedumenty tego głosina. Dziawkę marocia cipen, kie mare się roma dziaw. I także my kana pchanawa tu męgę dosyć dałesa, kape mande tradenes i pesandrate. Pchanawa tu męgę dzinenso, próbi nawet mante hamineu, pre lajfy. Ale co zabół to dzinenso pchanawa tu męgę, co zabół to na zdrowo. Takže ještě je kartu menge pena, aďa, da deve sester. Dav tu menge mirowa. Če da vám rodat, chociaż kem rodat na ní Facebooku, kem redaj. Čem ro pšao rodzono, čem rpcheň. Dekava kom działa kanake lajfo, kebano. Dwójnawkę jak melan, kera w zdjęci i pchenawa śmiało kondowa i se do manuś, a wtedy tu mnie nie telefonu. I tu na rekinkę me pretensja, bo dawa mangę pozwolenie dia tu mangę, ja maresie roromaj menge dyne. Kaname tu menge kanap. Także keme na rekiem pretensja, rekinem peskę do reguł kawydyne się roroma, kełędy kana peskę dzwonine i łęca rakire, i tłumaczy nempę. Jeżeli tu me pchenena, my nawią poskro konto. Jeżeli man jewełam podstawa, a dzinawa do manusies, dawa się rotę ścinę wasta, pesowach działa i pchenawa kaj dawaj se dowa manuś. Takže jeszcze jaka tu menge pchena, nakamem problemy, nakamem ty cią magirdę, mangawcu mensare widzy, kadziaki bicenenys, banoskie kakhenes, kozako san bano. Ja maro pszałoro. Gdzie są ma dziwino pchana tu męgę? Kabut manusia se smanca pelajfy, peloteri. Koniec zabawy, czchała. Tenes kochano patryczko, kochana loterii tyle, kamastu. Ale gdzie są pętu męgę pchanawa? Dziwindzia mam bardzo but. Kaj pelajfo senes banosko. I ław, a nie pomandę na zaczwórdia. Na odkoście nawet łezkę. Bardzo są zdziwione, dreszoko są. Także jeszcze jaka pchanawkę stare Roma. Kečhave, kečhajaké purdy Roma. Konia vape bano skrobano. Čentu menga magirde. A me dova donženava, dekava kondosy. I sarojva zgłoszono jak mela i jak ciarka. Także tu mena jewoła wymówka. Nikones newoła wymówka. Kamena należnawkę do wasze rom. Ale są tu dwa wirsze rorom. Takže nikones nebyla vymluvka, nebyla vykręcenie. Takže Romawek, pedakice kam dávat te pcheneu. Bano, dnes odke pchenava, že čnavtko sonaj fedir, dredžipen. Te zgodžos chociaż šéfkar. Každám peské reklama o lejendy. A meka na to mege pchenava čačipen. Som z druhého sklepo. Kokoro somnis. Žáno Sandra Mancana isis.
My mamy tylko żarto kerdziom olejosa. Ty mareman devoro kamage do 10 do funtu mange na nie dziwno. Żano oleju na czerdziątko mange żarto kerdziom. Poszli do lajfo, bez gym i kerdziom wawipa o lajfo kerdziom. I pędziom, kada tylko żarto i żano sandrana pchandene hałady po oleju. A one do łepeske kerde do łestek gili oceło bano, kedziapeske do łestek gili kame kerdziom mange kachas pchandiom po oleju. Dwa tylko jest żarto. Takže ještě kartu menge pchana, žano olejo na jsi čordo, a tu kapesky keres bano reklamy po oleji, to metko pchanawa dzineso, chyba tylko do olejo braki sodr do mózgu. Pchanawa tylko że ja w metko doczował do olejo do mózgu. A do manusiaka jsi stusa kana metko pchanawa. Na uław tu menge, te maro man devoro, na uław metu menge sare widnege kasene z kana. Kebano. Chyba tu męgę na rzeczyna, ale ja wiem kana, sykawen, do czaweskie kana, kaj tu me kanadziana po westyr. Sykawen kasenuskie przyjacieli kana. Sykawen, bo mangę pewedeł, sy się rorom chudzia ław i chudzia kones magir dunes, to mangę pewedełka chyba dawa, mangę pewedełka się rom nas parował po spozdaniu. Także deka sam kana sobie ładur dyrbano. Także broń tu kana, dzia kana kedoła kontu bąciakireł, kedo manusiaka tu bąciakirenys, ketere fany, ketere obrońcy, katko kenens lajki, kenens kasan szpeco, kozako banosan, dzia kana te wendy. A me kana tu mego odwodnim dziom, sare manusięgę. Da deveseste, sykadziom tu męgę konmesom. Bo kenes kana są mursz, ty widział, łesa jak pije. Ale direkt deves chudziom da deves. O da devesester, magę pchędę się roroma. Od 11 da devesester raczej. My ogłosimy kanatu, my kanadziny publicznie. Kajbano ci ja magirdo. Tu my dawać nie kał 11. A już da devesester już ci ja polskie magirdo. Na niemskie frejcie dziado romano kher. Te hał romenca i typieł. Także pedaki cykami tu megę te pchenę. A my mamy kanawę piawa głazo, po wygrana. Także panawa tu męgę. Dobro wygrywa przeciw złemu. Referendawa. Deweł jest manca i wykrędziom. Wykrędziom. Także bano, że na tukę budbach sa stypen. Do was mogę pchędzian. Wybaczyna w tukę. Jest oskę tukę wybaczyna. Bo od początku mam tu sana isy żadne problemy. Najsys ma żadna tu sa problemy bano. Żadna problema mam tu sana isys. Żadna kłopotu mam tu sana isys. Bo ślindzian dołem mam siaka tu buncia kiren. Bo tu jewe tu 1% od retute łaczho bano. To wabe na kerdzianys. Ale dzineso do 99% wojan dołeka tu buntynenys. Dziaka na kełędy kanatu kanamy tu zbrojnym kana. Do tere fany, do tere kolegi. Śmiało kanadzia kanamy my tu zbrojnym. Także romałe. Jeszcze jak coś kanawa, jeszcze jak rzecz pokońco, kana mangę wypiawa. Wypiawa kana mangę ketume kesare, posa stypen tumaro. I kana wypiawa kemare siero roma. Kekak czarka i kekak melan. Ja wiem, sa stebach tały saramanusia. Halo, sawo tusan Patryk. Sawo miło tusan czkawana. Kaj chędzią by tukę dremuj. Da sawo miło czkawo san kaj tukę Naczytam dremuj w komentarzy. Wybaczy, naczytam w komentarzy. Ale kana coś to jest prezentyne, coś banoskie. Za coś prezentyna coś banoskie. Poziakiren. Neroma bez sensu. Ontario Makabeli, ale co bez sensu? My na haluwa. Co tu my pomaca na godzinę, tu my maca na muciępę do godziny. Tu maroro się rorom wydyja werdykto. Jeżeli końś tu będę wdziała pelajpo banosko. Komentynęła łeskie komentarze doj. Pisynęła OSA. Kara łeskie komentarze, łeskie wideły się. Tu my peskie cię praste. Także tu my maca na musięte godzinę. Dała se werdykt, który się romęgrę. Także jeżeli to my coś tu tkał, dwine peskie kesiero roma. Także wydawa taki cykami te pchenęł. Szerze na kerdzian dawa sprawiedliwe, ke końco. Siunen, kedzią sprawiedliwie. Bo kaj manu środełcia cipę kesierorom. Medwynią kesierorom. Medwynią kemare sieroroma i pchędzią, co sterdział. I czwidełeś prastes. Także da deveseste, panawa tu kes dzinesowano. Szkoda mangę tu. Kij święty ciątkę prasto. Prasto tu ci angin święty. No ale trudno się mówi.
Dava con zasłużenia, dava doruścia. Doi pe London, ceaba. Ale sało się rorą, i sydui, melodia brzezińska, brawo tuke podałowa kakarampe mande płcian, sało się rorą. Syduj się roroma, i roma jest porozilona, peduj grupy. Duj się roroma, jeszcze jeden kartumege pchenat. Jak ciarka i jak melan, dyna mange pozwolenie, ka te praką grała węca, ke banu cia magirdo, łyska na nim Fred Romano karty wdział, techał i te piełesa. Ceaba, a tu dzimy A tume, Polako. sare widzy, jeżeli wdziana po eskro lifeo, pisynena, komentyżenena, Sunt kwaśne. udostępniano łaskrę wideły, to my peskeciena automatycznie magirde. Także Roma, dwie grupy się podzielona, kedu się Roma, na nie mentre to się Rom. Może i się do końca, dał stana dzina, ale się cało się waro sveto, dał się dzina, to dzina skasy, jak ciarka i jak melan. Jak ciarka i jak melan, parę kira w tu mengę, kiedy udawalo tu mengę budbach sa stypen, kamangę pozwoli kawatekera. Rzeczyna w tu